Sudir Chandrapara sini Jompujara Kilabarma Panchayat ni andar kelayo sentini faisa pakai sin takut Mongol Cito Dewarma Tanai 26 tariko bini rabar khamani belaino bo bikha dukhu nangjagai bo tongmayangai bo sungno mari hoka sungno ringhon bisingi sini somai maya o pandemic ni season o sungbo yang ma bai sung bono phaina remene bagai ini sung bini bagan gurinya kya bini bagan pora khamui thangka oro tongo prai 15 kani hai bufang tongo prai 1200 1300 aboni bisingo tabuk bufang tongkhatai hoite 80 thake tai 100 ta moton taboro bini bufang tongjao inga sini takuk chito bokuno le khaijaya bo gisti khaino din haijira bo khaino bini aji woi bini mo tongmani je khaimani bo kaikha o kaimani yagolo baike khamka tamke khamka bo keb saimaliya tai amchani joto lukorok ulo last of the o khamani yagolo je khamti pono phainu phai o rabar ban kham tongbu phai puru bor abno jotono pal ka hor butha lake bini mungsa krija abon bagai sungtinoro belaino khakhamu tabo o corona ni somoyo sung belaino deprive laijak sini boro agini sinno haipano sung tabuk sung temno pata sini belaino bukhadu khunango bini rabar bagan khamanu jage ei bini mungsa krija bo ekdom bini poribaro bo bini din hajra khaini bosa jawai taklai bini rabar mechurungai bo orabano taklai ke khulongan hinu wansu tongmani tau joro ben khamai thangka amon bagai sana tong musunglia belakono khakamjak bini obno nugai ingat abo tau bahike khamka tamke khamka abo sung saise maliya abon bagai sung musungo angke je wanthumani omo aing tai khaksawo bagan je tongo je guri nyamani bisingo aing ke kham hoya inke je tolan simi khamoni sale boro inke aing jodi no abo naiman naya thangke over je area nainye khangke kham kangke byabok area guri khamna nango inke bini aro bini simi bahike khamka abo ke cinta kalai leka inke omo ki na buja sokse rekha na a somoyo bomti haingai joli wife am hairo with the sogil leka abo tak sung samiya ke suno sung nugia tabuk nugia ne bagai singke bono tabuk sawo samung sitra saw khaika sung beri maya tabuk abon bagai no tobama kok sana bu sungmano sana bu sungliya beleno khakamjak bini bagai sung tamu khaiman sung buskango abon naine Oke, takuk sini labar malik no nai bagan malik, bo nini bagan tam ke khamka bo somoya khamka nangkia sai khenari dia bo. An bagan kamane kamo duita dertar ko na azar wa kam dikon. Basai kamo jara bota. Ka angke to no kare kamo se. Sajme anu sare ko phapur no ko phapur se nuko. Angke betana ro kebo pu phakya khobor manai kebo je tongmani serai khona ro pai beta pai geta acha sabo nok phakya pula nuk ma khang nuku i kwani min no kana phakya kha kha ka no ne kare ge bo no ko kore bisi ro no kha angke bebak no khamjak da malai kha phuro je yang ni ho jen ga hor se thikya khambai bebang khaman pore norok nuk phakya angke kebo norok wan chongmani tamo bahke tamo khamani kebo sokjamani maridana kebo bolong sokjamani ngja kubuli phakya ro na ke sokjamani marida bahai tam sanani musung ama hungka suga tam nei sasenai bui sokjama marino o ganani bagan ke khamya bini bagan ke khamam bui sokjama marino ni chingpe hanaja wa wala bu pale kha o je sonjo ho khaina borok rai je kono sala dia tai ko thate kana ke nong ni kebo wan chongmarok tu tong kebo soksai rekha ama he bororok no kebo norok khakamani tu tong khagama to mi tai tong khaine sa khamju ta gen ya bonon ta bi ta bara mon mon ama ha dabi daba ঠিক আছে angke aseno oro to nongara tini rabar bagan khamka ni guri nyai phekya tako adong ro khnknor tabu oro tam nong rabar bahke khamka
tei rabak bang khamtini bo norok tam khabai norok lukurong no tam sana busung Logoran tani ba kisa dabi na bara mana mai te abo bhai ke khamga norok sai jaman am to baga kam ga bo to sai ni ya am sari ba sa pa yo be kam pai se khama di khama kang nuk mai rong ga borong ga to hor bata lai ko ang ga sari sa ba ga ta norok khama somoy rogo sabse kang nukhana ya pi nuk ta pula nukpro bhai ke khamka bo nkia sai jaman puila nuk mani khe iko oro hor sok pa kya bata songka tongwa gi thano go bata prang khang ke no ang yang na hari nyai kha dok lama asuk jakang an samai song phayu nei kok sala jong go ba na hari nyai mala hoko haji oko yang no sno holi ya ngka thani nok phang no sai gira di nei an chela no ri ro hoka bo sai kya yang lama tai cha thani para tai thani yang lama tai khe sal kong na kya nei nung hoka chi to nei nung hoka ngka bo no ko kuri bhirok phang phajata serai bai khonai bai ke ngka ang ode ka sai ne the kya yang kha hor se kuri kya ora chimi hanyo khama tong khata kurke yang lama kisha ke nono toro hor botharon khna manbra nongoro phaipro hor bo jorti ingui tong khona sai jaman ang di hara phaipro hor phaimani ka to yang pura law nu khodak ngkha ang tai kisa no kisa hatal ba phainal kisa chal thang ga yang lama hor no hore che phainal ba kisa chal thang ka bai